egasi ye kinyozi botambe negasi amanyakanite kobe yabasacha naboigo esalon kobe yabasubati kurende teri boigo botambe kuna chenga kichi kogenda boigo ebintu ngonchoreri bire ibo ligeretie umurobelo nya kwerigeria Imiyaga Tembe TV elietera na Joseph Mose Omuguzi omongainya kwega egogacha aega egogacha narera kogacha omuguzi omongainya kwega egogacha aega egogacha narera kogacha era kurukunya kwirigiria kwega egogacha aega egogacha narera kogacha aega egogacha narera kogacha Dero asinya kwerigeria umera na nere Lilian Kerubo umusubati bwe myaka yobosaye kegima uyo gokora emeremo ye kinyozi Jangro Lilian Kerubo saide gotoka nyecheki no menya tata uniga ngokore biashara byo kuyingera buna nguyingera iga nongora nongonyore besa naragera kurugaiga nakana na senya mbasi menyata na maitacha ne make ndi gwachagete egasi ga ye kinyozi na chagete kuyingera kindo mwake igere bune hobby yana okay ngase itokare gamba igorete kinyozi kono liri abaiboli batayo tutigaretenga okonyora baigorete batutigerete nindu twakabire tokonya kuyingera bono nganareraga igone gento gwatagete gokora gose nege okoba kwa bere tangana sege ke gokorekana kanyoranga nayo gwatwarire yani gotaka kumanya tali gento natete gokora neri ne nyorete tu gutwara obumanyi mono ase gento kende gionsi goika ogwancha na boigo okonara kobeo Kerubo omoroki wa ase eskuru y'obonyagitari KMTC nigo akoira chinga kichaye atari ase amasomo gokora ase ekenyozi kiaye emeremo amanyire buya kegima kurwa arenge esukuru y'oboroso nchena bakaboni ganu mwanafunzi inde ngosoma KMTC ngokora clinical medicine okay okuyingera kwane ngoyingera unaresha akarobwate chinga kinalio koginga ekerembwate chingaki kuchaka kogingera konyeira bune gasi yago gekakengana ngake kwa yakorira kuruna arenge class 6 nabuna botambe emeremo ye kinyozi eirire koba nabange egasi yabasacha Lilian tabwati ntemi gose kerengererio igoro yabuna abantu baramuire gose gokwana ere nemeremo ale okora mara nyinge koirubune gasi yabasacha nkiora kwanere korengana nayo njengo tebya baminto bali iskali bantegererete gasi ende yonsi ne gasi poro maripo ekero gwachagete nkwanye obotenga nguchimbe go kero kenda abantu koira barenga enegasi yabasacha mono nga kinche nkonya kora ose kitari kerengero kia gocherete cheki nge kerengero limeyane kagera ngorora libagango bera isiko galinya gusabera chibesa nya batabi umwiboli ngano nya besa nguri kende abatari ngeri kedi nchobye nkyo montaga nitugotwara naria chake gasi ye kinyozi goiko manye kugingera toteba ngango igole kinyozi ndi ko mondo gogarere gasi yagera ko liko mondo ngo bate challenge chinyinga nabo ko liko mondo le acherera akore mambitacha boneke rutamiti go gwekorera ebye kana gokonyora no bwato bokongido arafu goiko twale capital buno okogora buneke roge machine ebinto buneke ekinyozi kia ondo chenga tari kinyozi kere kia kawaida somonto gochakera na kinabole ringa asomonto rata gochake kinyozi buneke gakiago because ndo chenge binto bwatega ne binto byeri gori no ane keroge kiga omonto gochaka abeke kinyozi buneke gakiago chibesa nge chingana ngakiga akoganeri abako anyangeri bumiambiri ati nicho yasinyinga sana somonto gochakera kinyozi
koreng'ana inche nasinge begete chibesa echo na cheche nagotebe na nchiro chance pia omonto arachakire kinyonzi keribu na bono keri otige bono ekene kinyonzi ekenene mbire biri bia lisa bwari chibesa irenge go omonto arachakire oyo gochakira nse pia nabo gotwara no 20,000 aye karo gwachakite kinyonzi na gwachakire tega gose gwachakite korunso kamanya go kina go chigo ekia go bono tige keri kia baibuli inche niga nachakire ekege na enanyorete nabwate chibesa chiane eribwa 50 ngatebio abo bamoibori akamentera abantu abange ekero bagochaka ebiasara nigo anene mono bagochaka ase eng'encho ye faida korende koreng'ana na Lilian nigo ebiasara birakore buya kegima ekero omonyene abwate obomanyi ase keri agokora nabo igo okoremereri gwateba ng'a kero koigore biasara ibia kinyonzi nkwamanyete nkwabwate obomanyi bwa kinyonzi omonto nare isikari okoigora ebiasara oko barora ng'a buna bona igo ng'a kerubo nkorosi are 800 gose 1000 ominyo kiro igoire kinyonzi mbose mikyo ko omonto ekeratete koigora ebiasara otigore okoigo bono iga ng'a kerubo nkorosi are 800 nerote ng'a ikine kinyonzi nero minyo koigora kinyonzi biashara bindi byonsi mbibwate challenges mbibwate asara mbibwate faida bunandi gatari nonye ngorosi echingorosi kera rituko ngongizani chire ndirororo otari korosi pi ndiro korosi lakini no koremerera ego bona ikero monda gutaka koigora biashara bindi byensi goikato aro moyo bwo koremerera abara igore rero tanyora customer mambionyorire mambienda sieke ng'agasie iteyo anene mono ori otamaiti ogoso otamaiti gwekorera ebiasara ebia taito koigora abasaye mbare bakorigereti bono iga buna togokwana anene mono chinyaruka baria bagoteanga egasi bune yago negasi gose banyeirete ng'ane yabasacha gose nenkong'u batagete chigasi gete chiri chigokwaneka ng'ane chiabasubati buna bono chiobistotebe nkiora abatebi nje ngobatebi gasi ende yonsi ne gasi poro konyora chibesa okogengera kwa gwachagete buna ogwanchagete hobi gwateba nande no mwanafunzi ole ng'aki orasemia abantu igoro yoko beke balance gati ya masomo negento kali omonto anchete gokora pone kerora asa masomo goikeroro kwagani chibesa gete bono bunamenyete tauni iga ganji seito ng'are ngoganinde ngore no Yesu kumandiere nyomba yadoka nanga tubwate besa no ishiringi eta itonya gwakero muibori simu gochikanga tomere chibesa tumbwati ng'eni tomere chibesa ngora amache ebinto bune bike ekero igorete gachwa kari kawande gonsi ngogokonya kare kwanyora ngogorore no enching'eni kwagora amache ebinto bike tokonya gwakera abaibori simu gochinga akyo balance masomo ne biashara ebi nche ngochi natoka kinyonzi ke kama tukontari kwende school buna sai akine kere school igoire muntu naro ngochi natiga gatokora nere gas nere ngotiga onya kobero lakini buna ngokole class no ngocha na bera ga bakari tukoria asa bange nigo ekoba ikebitiririo kurwa ase abaibuli gosomera ekosi na ase Lilian Boigo ekosi yae nukogania kwa moibuli kurende ere nanchete emirimo yaye ye kenyonsi mono masomane kogende skuru no gotimise ndoto y'umuiboli lakini gasi yo kugingira nche ninganchete gokora igo certificate no moiboli okoirera ayo ayira na basong mete nare kunyara gukora form mbere sikoncha gote y'umuiboli ngigorere kinyonsi gara goteba omwana oyo goncho kiromo bongo
goika ndagende cukuru ndakora ninchaka komotebi ndete kwigora kinyosi bono abo nabagwancha kiagera abaibori abange bagotaka gokorete cukuru nokora kende gionsi abo bono mbuyore mokia abegete Lilian ase emirimo yaye oireire ogwanchwa mono ne customer chiaye kurende narenge nokogania gwokomanya mono igoro y'emirimo ya Lilian korwa ase ebirengererio bye customer echio chengo kwana nkoro Bernard Makinyoru korbonchali okolega asio mochi obosongo aine customer gaiga ya ngakiora totebi igoro ye service ere gaiga inchene customer ya Lilian gotambe kerata yoti ngogingero rasma ndigi asale onye tayo na achali tukoli kobwati gotambe before ntaranyo Lilian no moswati ngongingera alige sonso kerayo asitubakanganya kaswa town imana nenkanyo Lilian chinga kichinyingi na baswati bakongingera unless ingende sabali entambe ntanyoro monto lyokana lyo mosacha akongingera egasi y'ekinyozi negasi botambe ekoiruko banga negasi y'abasacha abasubati abakobe kwa sensemo ye salon ngakiora kwanere igoro yekyo ane na wabantu abange bamaete igo lakini korende chinga kichiabono gasteyo ya musacha na mukungu gasi bono nowadays yaikire onde bwensi kikwamu akonya kona maokao okora muna nayo gotema kwerigeria okone gasi muna ne yao ogotema okore gasi nobuya ochikonyore ng'eri yao ekonya gochimoto mboko ngukyo okorengiba abasubati abaga bakugingira se kinyozi bagwetera aibu no monto bere customer ye kinyozi matuka mange challenge era toko ete ntumwa abasacha challenge abasubati bande baranyora okonya maybe amogoki kale mari koingira kamogoki kamugingeri tangani litukolinde likobwati kurwa brendo rana kiaya ko kangingere tigango nteme ndosera nobo sanya sale lakini aena abange mbale babwata principles kyabo chibale ndete pamaite ento kibalete te town pa kolega siabo baira na marogo banyomba wanyare gwekonya abuna Lilian yakugingera nabo igo musacha naro nero okokole saluni okomina nera abasubati una Lilian yakugingera abasacha na abasubati nkiora kwanere korengana nekyo musacha nari nero gorte salon okomina abasubati abutimbo atibobe kente kanene akore gasiae anyore ng'eri ikiara bonja ikirenga kiabono chigasia maoko na chikare gotwara chibesa kiagera obisi na bogosoma tonyora obisi on tubwati yo minoko gosoi gasio okoboko once kwamanyane kwanyimanyire osoke ojabu nonyore customer ya moibere isato chine chiao mete na ki chiakoboko okobeka mubuko kwanda wakore into byao ntokarakia neba okonyu eserikali yaito nebwate netengete chibesa chiri chiabana youth chebigori ebike nyoena akina mama abasubati gosaba gaka basaiga chibesa chiri bawenete bono muna Lilian yabwate kiae aweneta mentu ebesa gete anyare komente biasara bia binyare kogendra so that onyo customer chinyinge anye konyora chibesa anye gosoi okonya gwakana chiri bairu ne serikali obuye bwegasi ndonsi omontago kora ne mbolinga no akonyorera kurwa no akoragera kuru lakini rende bitango ogosoboko obokongo se bitango mbiri ko barase gasi ya gombitango kyobwate ose challenge ase Kenya mwero bagoteba naboko nyorandi gaiga ni saranste chinsa chinde ndabwate customer sacha orukuruga abucha okomotebi ninche ngogingera ogotebi basubati mbali kogingera no tema komweresa omotebi ninche ngogingera ago kana kiagera tari ishua nga basubati ngogingera ba challenge ende yonse karokende arafu abande bachaga igo abasacha bande baganinga obago kogingera ani okobagingera edinde bagotware abande nabo abange nabo bariwa
Ini asumuntu oli customer ugocho udumieru nabo gocho muingira gende nanda chira next. Ngaki okwerusi kurwase challenge whatever yaba creo que ndaba sacha bali bagocha babuganga uko gingeru tariko gingeru weka ko nande mbatageta yandi ngaki okwerusi kurwase challenge. Talingo como ser nabo okumugingera kawaida gago ke point yunga anda ketega nega kwa mtebi shida teyo lakini nchome tengi chetega nega sini chetene chipesa nchete kodi Wikara bono ega bari bagomba maitenga ne kinyozi okora yebo ngaki bakirete barabo especially ngane kinyozi gie town yori ngaki bakirete mbagire tincherambe sani kibire naka nagaiga naka ne nyumba simete nagore ndagera na bintu bintu akonyora kwa ukwiri tuko ngakiora asogo kagera ngakiora kobekera tata barekere biashara bibe bono ngo bekera nkorosi nde 800 gabo gachinga kechiga ne cha corona ekaroko ligere maega nyuma corona itaracha na bono ngaki ntobo utikero gosenga ki corona yasona nirase emeremega kwenye corona itaracha nto abate customer chinyinge gaiga lakini buna corona ya chite customer chacha gitagokya mbaroro banganyite kureta unie yakoba ya corona bakaenda batanya kuirana mbaroro bachite bakagora chimashini chabo bakweyingira nyumba akoba batebe tu keep distance bago chikorire kinyonsi barra distance teyo gabo barra maybe bago cha kinyonsi ngonyara bare corona kurworo bagatiga bona abandi bakweyingira nyumba bona sasa yi oyo gocha noyo moyo igolinde lakini ngonya kuirana bare kwanira sensemo ya serikali kero kende abantu buna ino mutagete bosemo bwate ebiashara nkogani kimo gutwara gochase serikali na serikali ngo ikeraniere botambe aso kogani okukwenda anena mona serikali ye county buna bona ndiro konyoro bogete buya gwachegas waika kwanyora stima teyo estima ya butoru nene litukoli igima na inchegas ke yaga igatingo karonye stima teyo kwanyora litukoli yali besaigo na chire ndagoretiga siende yonse ese kwanyora chinse chinde tinana cha license bacha babugoli nonye machine baira anya ngotaka kuingere customer kwanyora machine teyo ebintu bine bibono bigo sari biashara ange babwenrete ototegerera na bagocha kurugali mutebi angona na chite license on time lakini bono chipesa nchire chimbole tenga goiga mbabwenete bagotegerera bakwa chingaki kwaro sie bintu bibwenete gotoka se kinyonzi rende for example ni kega bono babwenete gotwa chingaki tali batuira ni speed nandiro bachite bakanyara umete biashara tauni gato kuigora biashara butobike bichaye president ndiro bona konyekere ntaranyo ari bicheyu bagachire bante binsieke biashara ebimbi manyikaniti bante binsieke license ye bacha babugolie machine baira kokwenda kuikwanyora tali yago gusikwanyore ya chete karutoye kaboneka nwa maino nandi gwacha kwanya korosi bia nichi pesa chingo nando gutumi ense yabono ni ye mitandao na Lilian nigo akoyetumeka ukinia ubonchoreri bwaye akarotali skuru nando tali kinyozi ase chinsa chiago chiri chikoro kunga free time chinga kichago nkego chiwako ngote mukatu nyomba kusena tara guchi seito na kwani umibodi wana rende free ndabwati kasingo koroko nyorani kuingia tu online yo tu wakwanira online lere biashara binge bigokolekana online asoko nyora chi client na nini aye online ya gokonyire nchire ndo gwatumira online ya senchire ndo yonse ase biashara bibebe
customer chiro mbwate babwate chinamba chiani for example bune inche ngogini tindi komina ngogingera kerembegete ebicha yane dibi yane ngingere to munda guchomboli ngokogingera namate yo mundo kongingera omboli kinyonsi ki namate ekinyonsi kyane ge gotoka sigete na onye gotegete orosi guboigo na bugocha kwanya kugengere customer linde taisane kabuna kwa mugengera kero kendage chibugo se tabo umuntu isane gete ngigaba customer naro gocha ogotebi okoragera ndobwate chinamba chokogingera for example ogotebi ndetongingere bune bicheye gakorore chati oteba ndetongingere bune bicheye kwani customer kwanyara bwate tukienge ebicheyo araga umuntu yabwate tukenyinge okomogingere tukieri ya bunere tegosoka bune bichara arage chatiere bono yanyora yasarikire customer teko gokigura kinio oyoro muyoko gunga matebiole ngai tukiyage yarengenge na kikagera yasoka yo egera tari wanchanga kyo ogokora narororo kogingero gechigu ogotebi tari gogwakana narororo gwakana lakini ogotei next time ngochongingere buja ase kinyozi totebe kenga enyegitari umuntu narogota nganche karoli kubali andire gosene iguro mubiro bubi igonko rwari kunyegitari gete ne kinyozi boy gonke bwata abantu bali bagotanga nche ngo gingirwa segete ngonyore monto itayo tindi ko gingo no bwata chi customer bunecho kune customer yakwana gaiga yaringa oli tago ingerunda iyo gaiga nyengari skura ko ngakire sinamte ine skuru ko ikanganye usachori tukoli ko bata chiko ingero ne chi customer chichane chinyinge mbwate ne chichiko ngakire lingana lyago lyo moyo ko chase abantu bali bakoligerete bonaga ndirerere njengo batebi abasaye badenge na bange bali skaba le jobless abange atabwati gazi bakora akanyora umuntu n'umuyiboli akonye gusabirira pesa nguri sabuni nguri credit nabo bwana takwebundisa se chicho akali chako boko chinde Jones chinga kichidole fuli kwanya gokora nabo konyora kwanya lile sabuni kurwaro guse credit ke konyora konye gusaba umuyiboli kwanyora wekonye babe kamuna chigasi chini chaba for example chini chaba subati chini chaba sacha gasiendele yonsi ne gasi poro nyore bas kwa igule kurwase Lilian Kerubo uyoro musubati bwe myaka yobosa kigima uyo gukora egasi ye kinyozi esegeto akoroko cyase abasaye neringa abasaye bevundishe oseba egerie chigasi chinde cyonsi anane mono chigasi cyokoboko elinde chibakonye ase okonyorera kwabo gwakera lituko elitera nenkoro kwa Joseph Mose morobelo nyakweligeria Getembe TV omuguzi omongainya kwega ebogacha aiga ebogacha narera kogacha omuguzi omongainya kwega ebogacha aiga ebogacha narera kogacha era kurukunya kwirigiria kwega ebogacha aiga ebogacha narera kogacha aiga ebogacha narera kogacha